Mmene wayankhulira Victor Musowa zikuchita kuoneka kuti no zinthu izi zamukhudza ndipo munthu yitu amakondadi Malawi. Patengatu nthawi yayitali mkulu amene osamumva kuyankhula maganizo ake timakonda kumangomumva basa kupanga control za parliament koma kodino iyeyo kuyankhulako maganizo ake fanda amakhala ndi mfundo zabwinotu zokonda Malawi. Wayankhulaso zotani zimene zachita kumukhudza kwambirizo nenkhani za skando yomwe yachitika chaku Kasungu ophunziratu kuyatsa mwene skulu yawo. Nkhani zakezo zopeperaso ngati izo ndeya sizinamvekere bwino yayi. Wayankhulapo zotere talendonera limodzi kenako tipitiriza nkhani makamaka kufotokoza kuti apati chinachitika ndechani kodi kuti no ophunzira amenewo ayatse skulu yawo komanso kodi no Victor Musowa nchifukwa chani tikuti amakonda dziko lake tikambeko ziwiri zitatu za iyeyuso. The chair seated here is being saddened to see the energy that we are investing in asking for infrastructure for our various schools and seeing a school in Kasungu called Chayamba Secondary School in fire because students there did not agree with the head teacher of the school and they resort to burning the whole school to ashes, while us, their representatives here, are busy planning for better infrastructure in their schools. I would like the Honourable Minister and the responsible Member of Parliament for the area to take notice of this, and all of us Honourable Members to take notice on how precious these resources are to the economic development of our country. Thank you very much. Chabwino mene taona pamenepo komanso kumvera limodzi ife tipange mwa mambo ake panopa Justin Teke komanso Malawi Trends timazatanthauzira kaye ndetu apopo a Victor Musowa amakamba zonena kuti akudonesadi noted zomwe ndikuyankhulazi ndemuzo zoti ndinokhumudwa kwambiri pamene ndikuyankhula izizi kunena kuti no ndinokhumudwa kwambiri zoona ana skulu akapezeka zonoti ku Kasungu basitu akapezeka kuyatsano skulu yawo pa skulu ya Chayamba ifeyo ndekuti kumakhala busy kumakonza kunoko madongosolo lonoti tamangira anthu aje zinthu zabwino maskulu abwino tiyesetseko ndithu tupanga maplani amenewo anaja kangootcha zina chilichonse zoona zimenezo zinthu zokhumudwitsa kwambiri zandikhumudwitsa kwambiri ngati nzika yokonda dziko lake tiyeni makosana makamaka kumauza tuma MPwo titenge kuona kuti no zomwe zikuchitikatu ndi zimenezi ndithudi mwina amafuna atanthauze kuti tingachitepo kanthu komano anangoti tipange noti zimenezi kuti no ndalama zane zonse zikapanga pamenepo kupanga kuti zilongosoke zinthu kumene tayikire zinthu zabwino ana askulu wa maskulu awo ndumuso akaononga kukaotcha zosakhala bwino. Nkhani yake ndimeneyo ndekuti akuti no chachitika ndichani kwenikweni nkhaniyo ndeti fotokoze motere kunena kuti no mboma la Kasungu ndizonena kuti muli skulu ina yomweno ndi ya boarding ya secondary komanso ndi ya boma ndithudi. Skulu imeneyo imatchedwa kuti no Chayamba Secondary School nde pa skulu imeneyo chomwe chachitika ndizonena kuti pokhala skulu ya boma panali no kanchitidwe kakamati bullying basitu ana skulu omwe ali form 4 form 3 kumalanga ana amene ali form 1 ang'onoang'ono kumalanga basi kuamenya kuayendetsa chokwawa kuapanga nkhanza zosiyanasiyana chani basi zimakondo omachitika ma secondary school makhala azipanga bani zimene zoti samachitike ndiwo amapanga zimenezo ana amenewo a form 4 makamaka nde mmodzi amene ananyanyira kwambiri anoti uya kulanga anzake discipline anapezeka zonoti no chana ampasa chilango kainali suspension manager kuti kunoko siku makosi komaonesa kukhalidwe lonunkha kunoko kuti anzako azisowa mtendere kuno zipita kwanu ukakhale kwa mawiki angapo kani miyezi ingapo tizakuitanaso zimenezo kupezeka zonoti no ophunzira anzake a form 4 basi tikukwiya mukampange zathu mukantumizi zona nokuti ali pa suspension ife sitingalole zimenezo mutimva kupweteka panopa ndi ati basi tikunali ndekuti kutani upita basi ukaotcha ndekuotcha katundu wina penepo kuphatikiza kumene amasungira kuzakudya kuotcha basi mwene mukuoneraso ndiyoti muzithuzi momwina basi kuotcha choncho mabuku kayani mafailo chana kuotcha zinthu zoti kayinali office ya head kaya kuotcha penepo basiru zomwe zachitika ndi zimenezo zokuti zoona zimenezi zoona
ndeko tioneno pamene zikukhalira mukapanga note bwinobwino muona zonena kuti no skulu yo siawotcha chonchiwowa anopusa awotcha skulu akawotcha skulu ya boarding ngatiyo akawotchanso kumene amasungira zakudya mukulingalira inepo akateyo ndi kuti akhale ndi njala tsiku lonse kumadabwa zoti ndi ana mtundu wanji amene kulera m'makomomo chifukwa to Victor Musowayi wakamba moti zoti ndokhomodwa mwaulemu chabe koma ndinkhanibe zongonoteno ndi ana mtundu wanji fande kuti no amayenera ana onsewo afufuzidwa bwinobwino onse achosedwa pa skulu pamenepo ndi ofunika ndithu padzikhala ndithu chitetezo chokhwima ana asamanyengereredwe iyayi nthawi inayi kakopolo punishment kaja kamakhala kabwino choko kamaziphunzitsi kumanyapa ana aja kuti mwina mwake azikhalako ndi mantha koma taonani chonchi akawotcha popo ndi kuti ngati munali zimafayilo mu ofesi za head imo ndoti china chichonse chapita pamenepo mafayilo nanga zitapezeka zonena kutipeza m'maofesi mwa head mmatha kumasungidwanso nthawi zina zake kandi ma certificate chana anthu amene anaphunzira pamenepo akaze zikawotchedwa zonsezo katundu amene zikapulintidwanso kuzomba kuja kumanebwe zikapulintidwanso zimenezo kachikena ndi ana mtundu wanji amene tikulera m'makomomo blame apapa ndi isayerekeze ndithu kupita ku skulu imeneyo ndi mistake amafuna kumpanga discipline mwanayo sizoti akuyesetsabe kuti akhazikitseka discipline kumene koko ngakhale anatayirira amene lopanga kukhazikitsa kumayambiriro koma nkazilekerera ndiwona ngati discipline kuti no ana akabwera form 1 asamalangidwe ndi ana form 4 kumalanga ana form 1 zimenezo ayi ku skulu ndikokaphunzira usati kokapangana nkhaza kapena kukalangana kukaphunzira chani ayi amene lopanga choncho koma analephera kuchita mu nthawi yake chabwino panopa akufuna apange discipline ana aja ndi pamene akukawukira simungatipange zimenezo ife simungaruze zonotino kutilangize kuti tizichita bwino zinthu mutimva kupweteka kuotcha zona akawotchenu kumene kumasungidwa chakudya chijekani marumbaji manga chani ndina chichonse madzi mmene njala ikupangira yonchemu boma liziononganso ndalama zina kutumiza kumeneko mukuona ndeti blame ndani ife tikufuna ti blame makomo amene anawa amachokera ndipo nena kuti ndi makomo ana amene wakuonetsa kuti muli kakhalidwe konunkha koma makomo a inuyo ndi ineyo ana amene momoso ali ndi khalidwe lotani tikuwalera motani anawa tikuleratu zimbalangondotu nthawi zina zake ana kumangoayang'ana basi osakhala nawo basi osalangiza akapanga zodakwe kumangosekerera zotsatira zake ndi zimenezi ana aja amene nazilangizidwa ana akapalamula tanyapana amenewo tamanani nsima tapangani zonena kuti alandire ka punishment kena kake amakhala mline zotsatira zake zimakhala zoti zinthu zimapita patsogolo koma taonani ana aja zira kuonetsa kuti no achoka pamene popo form 4 akatero azipita m'makoleji mu kandi kuyonima kuti mukuti sakayatsaso kutchansa college amene fande kuti ndikakhalidwe kawo kameneka ndi ana otani amene tikulera m'makomomo izi zetu si zinthu zabwino nankanakhala head pa skulu pamene popo panakavuta rosati masewera fandere nakapanga zonena kuti ana amene awotchawo onse nakafinya ndithu kazikhala motani afinyidwe mpaka aululane fana akaululana anapanga ndiwakuti onsewo katimukawo konseko nakayitana makolo awo kuti notino katundu amene mwawotcha pano payi ana anu awotcha katundu uyu sinanga ndikhalidwe lonunkha lochokera kwanu limene munayika mwana amenewa munalephera kuwakonza ndepasavute nonso pano choti pangapa inuyo mukuyenera ndi kuti mupange zoti mulipire ndrama mpaka na zinthu zezi zikonzedwe chinachonse chibwezedwe chili pano kupanga choncho makhala wapanga seti ndekuti chani example ana ena mbiri imene mazakhayo pirira kuti panoto ana anapangisidwapo jende kuti makonza ana anapezwa kuti analipiritsidwa lotcha chana anakonzetsa china chilichonse tikatukonzetsa china chilichonse kandi zima chef zimene mayikidwa chani chilichonse chikonzedwe pamene popo chiyikidwe chanyuwani mene zina kuchoka inepo mafailo ngati zafaka agulire mafailo anyuwani kwera pamenepo kandi pente anazoda pente ndithu kandi zitseko zapya chana chilichonse nanga mbali ya chakudya apange zoona kuti chakudya chimachana kumene koko mukachipanga account kuti mkunali chakudya chochuka bwanji ku storage ko zonse zimenezozo abweza ana amenewo pamene mona akazoona kuti I think ndekuti nakaphunziraponso koma hayi zosakhala bwino ndithu tafani kukamba kwa ziwiri statu za Victor Musowayi yemweno ndi MP wadera lija la Mulanje Bale nkulu amene iwo akuona kuti no akamayankhula zinthu samangoyankhula Mulanje Bale yokha ndikumbukira nthawi imene kunali njala mulamuliro wa Chakwera uja anabwera nkudzayankhula zoti magayi njala yafika popsa kwambiri tisiyeni ndalezo apo tikambiraneni akubali ya boma ndi mbali yotsutsa boma tikhale basi ndale tizisiya apo tikukamba za miyoyo ya Malawi apa
tithandize Amalawi ndale zathu zitera tizipangalira athandize kaya Amalawi kumono kuti munthu amene amayankhula choncho meroro uyo ni munthu amene pa mtima pakepo ndithu pali Malawi and tikufunikira anthu ngati amenewa hayi imene mwandimezayendera muli maganizo pankhani imene ngati muli nawo ayikeni mu comment section koma kuwayika molemezenso maganizo anzathu akuti